the faithful to wear white every Sunday in October. Sige, tag-white yan. Kana simbag linggo. Sading, sige og. Mag-white, puti, o Domingo, musimba. Hangtod. Sud sa October. Karon pa siya ni, katong day gaputi ta, kanos aman to. Hingan si padre ka mag katong pag rally. Karon mag ano. Ibasahon na karong Domingo na pod. Kaysa may nakuan ana, si BCP jud dito sa Manila. Paano guys, hinlo na diri sa kuan. Kuta nga si Minterio.